Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama, ni bula vinaka na cauravou kei na goneyalewa. Ni sa bula vinaka na gone, ena dua tale na noda gauna ni wawa i katalau ena mataka edaidai. Ena veidelana mai Naitasiri. Ni bula maleka, qo Nimilote Naisorotabua. Ena loma ni vanua mai Seaqaqa. Ni bula re, qo Samuela Sauli. Na noda gauna ni wawa i katalau ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Mai na 6 ki na 9 ena veimataka, Moniti ki na Vakaraubuka. Ni qai namaka. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E sa qai kunei ena yakavi edaidai na motoka nei David Reddy na tagane ka kunei na yagona ni sa ciri matemate toka ena uciwai mai Waidelice e Tailevu. Toso tiko na veivaqaqai ni tabacakacaka ni ovisa me baleta na vu ni mate. Tukuna o turaga ni ovisa Henry Brown ni na dikevi tiko na siteseni ni ovisa mai Korovou na lori oqo, vaka kina na nodra na tarogi na lewe ni vanua era raica na kena yaco na vakacalaka. A mate ena nodra itikotiko na lewe ni mataivalu e wai e Suva e dua na lewena. Vakadeitaka mai na itukutuku oya o Kanala Sitiveni Qiliho, na Land Force Commander ni mataivalu, ka kaya ni mate oqo e dua ka cakacaka tiko vakawelda ena mataivalu e wai, ka yaco na mate oya ena noa. Yaco e dua na kacabote ka lai vakavuna na nona mavoa na tagane oya, ka lai mate sara kina. Sa sasaga tiko na mataivalu me qarava na kena vaqaqai me kilai na veika yaco ena vakacalaka oya. E vakayacori edaidai e dua na bose era tiko kina na vakalesilesi e cake ni matanitu mai Papua New Guinea kei Viti. E veitalanoataki vakalevu ena bose oqo na itosotoso e rawa ni muria na matanitu o PNG, salamuria tiko ga na veiliutaki ena noda vanua ni oti na kena vakayacori na veidigidigi. So tale na tikina e a veitalanoataki, oya na kena vakarautaki e dua na tiki ni qele me baleta na valenivolavola ni mata nei Papua New Guinea ena noda vanua, na matabose ni veika vakabisinisi ni vanua e rua, na vakaduri bisinisi kei na sasagataki ni saravanua kei na kena veiqaravi. Ena cava tale tiko ni mataka na bose oqo. Ki na qito, e sega ni vakayagataka na ilavo me vaka na kena inaki na valenivolavola ni rakavi unioni ena noda vanua, ka vakarautaki me baleta na sotasota ni vuravura ena 2013. Oqo na veika e dikeva rawa na daunivika ni matanitu ka vakamatatataki ena Auditor General's Report. Na veika e raica rawa na daunivika oya ni a solia vakailoloma na Fiji Sports Council na 333,000 na dola ki na FRU, ka sega tale ga ni vakamatatataka vakaivola na valenivolavola oqo na veika e vakayagataki kina na ilavo e sivia ni 40,000 na dola. Na itukutuku mai na Auditor General's Report oya ni sega ni vakayagataka na FRU na ilavo ena kena ivakavakayagataki e dodonu me taurivaki, ka via vakatakila ni sega ni rokova na veidinadinati e virikotori ki na isolisoli oqo ka laurai kina na vakasabusabutaki ni lavo. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. आदाब, नमस्ते Fiji, a very, very good day. लजीज खाने, प्यारे प्यारे गाने, समाचार, चुलबुली पहेलियाँ, सुहाना सफर में 12 से 4 बजे तक रेडियो फीजी 2 देश की धड़कन पर।